Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun maması geldi. Akana Puppy Large Breed. Daha önceden de almıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. 11 kilo 400'lük almıştık. Bu sefer 17 kiloluk aldık. Mamayı boşalttım arkadaşlar. En iyi köpek mamalarından bir tanesi arkadaşlar. İthal bir mama. Bütün ihtiyaç ve gereksinimler var bu mamanın içinde. Köpeğinize değer veriyorsanız böyle bir mamadan alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de mamayı göstereyim. Gerçekten iri taneli, bol proteinli bir mama arkadaşlar. Protein açısından bayağı bir iyi derecede. 17 kilosu arkadaşlar. 350 milyon, bilginiz olsun. Köpeğiniz gelişim çağındaysa, yavru çağındaysa böyle mamalardan verebilirsiniz. Severek yiyorlar. Gördüğünüz gibi buz günden güne büyüyor. Büyümesinin tek sebebi de böyle mamalarla beslenmesi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Görüşmek dileğiyle. Herkese iyi dostlar diliyorum. Hoşça kalın.